Үтүө күнүнэн оҕолоор, мин эһигитини бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ, оҕо көмүскэлин күнүнэн итиитик-истинник ис сүрэхпиттэн үөрэн туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын эһиэхэ дьоллоох оҕо сааһы, куруук үөрэ, күлэ, мичилийэ сылдьын. Диэн тураммын мин эһигини оонньууга ыҥырабын. Бүгүн миигин кытта бииргэ оонньоон ылабыт дуо? Кумааҕы мээчиктэри иһиккэ ким таба быраҕарын ааҕабыт. Хас очкону ылалларын маннык көрөбүт. Иккис оонньуубут утарытар туран мээчигинэн бырахсыы хаста таптарбыты ааҕыы диэн буолар. Остуол оонньуута шайбаларынан ыта оонньуубут очкону ааҕабыт. Кэлэр оонньуубут аата паутинка диэн биһи манна мээчик кумааҕы мээчиктэринэн быраҕа оонньуубут хаһы хаптарбыппытын бүтэһигэр ааҕабыт. Ильяс эһиэхэ макарон диэн оонньууну көрдөрөр. Бу зубочистканы душнаах нөҥүө угабыт, очкону ааҕарбытыгар бу курдук ааҕабыт бириэмэнэн барар. Бу олус интэриэһинэй оонньуу кумааҕыларга ии суруллан турар кумааҕытын илиибитинэн таарыйабыт, атыныгар атахпытынан ол курдук эргийэн төттөрү барабыт бириэмэҕэ. Кэлэр оонньуубут бэһиэлэй оонньуурдар диэн буолар. Бу курдук биһи атахпытын ылабыт уонна корзинкаҕа таба угуохтаахпыт. Кыайыылааҕынан буолар элбэҕи корзинкаҕа укпут киһи. Биир хардыы иннигэр, биир хардыы иннигэр, өссө биир хардыы иннигэр, уҥа диэки биир хардыы, иннигэр биир хардыы, Иннигэр икки хардыы, биир, икки, хаҥас диэки биир хардыы, утары икки хардыы, өссө икки хардыы. Бу оонньуубут аата «Сымса» диэн оонньуу. Манна бэриллибит бириэмэҕэ оҕо хаста эргийэрин ааҕабыт. Бэһиэлэй шарик диэн оонньууну илиибитин көмөлөһүннэрбэккэбит, оҕо сиргэ түһэрбэккэ хаста үөһэ быраҕарын ааҕабыт. Бу оонньууга оҕо атаҕынан таба шаригы тэбиэхтээх. Бу оонньуулары дьиэ кэргэҥҥитин кытта оонньоон, күлүн, үөрүн. Бырааһынньыгынан!